Amate na theih theih ding ci leng a bishop cih dan deuh ci mai ni. In kei a chief coordinator a pangin, hua saptuam pastor te, saptuam ministry tuamtuam, tua zong na na kem, saptuam zong na na kem. Na nihna ah, ministry khat ah, orphanage ka nei uh a tu laitakin naupang 325 tu laitak ah maw, orphanage nuai a om in ah. Tutung kong zin uh zong hih orphan te a support ding zong, zong kawmkawm. Ci mai ni, zong kawmkawm in ah. Tua zong ka ministry khat hi in, tua naupang 325 te lakah 70 te pawl, naupang 70 khawng a omna ding om lo. A nu la nei lo, pa la nei lo, ni gang cih nasan a nei lo om in ah, tuate pen home ah koih in. Tua lo a dang tengteng foster home ah koih in ah. Khat teng a amau sponsor tu ding ken zong in hi a, ANM kici Advancing Native Mission te tawh pangkhawm in, tua ministry pai in ah. Tua lakah naupang hong pai in ah, naupangte lakah a laisiam mahmah 12 a zawh ciang uh a laisiam mahmah te pawl, professional school ah kaisak. Kaisak in ah, tu laitak 19 in kai in ah. Tun professional school ah ka kaisakte nih in medical doctor zo ta maw. In nih in ah engineer zo ta, engineer khat, engineer nih in sim, tua sim lel. Tua ciang nurse bang bel tu giat kua bang pha ta ding hi bo, nurse zo a sem. In tua ciang computer science ka zilsak zong om in ah, PhD na san maw. Tua ka zilsak om in ah, tua tagahte pen hong khangto, hong khangto in ah, promising mahmahte select bawl in ah, tua promising mahmahte pen mi khat suah ding ci ka tup, tu laitak ah tua zong ka nasep khat hi. Tua banah ka inntek nu tawh zong Babies Home ka pan uh a, tua Babies Home pen kintakin gen ni, long kipat dan le tu laitak a om dan. Om dan hong gen le maw. Hi, Lamka khua sungah naungek a pian ciangah a deih lo a pai uh. A om zel maw. Trash khawngah ahi kei a le. Oh, trash khawng pai maw. Huai zong ahi kei le lui khawngah maw. Gamlak khawngah a naungek newborn baby te a kipai zel om in. Huaite newspaper khawng kisuah zel. Ka lungtang khawng khoih kha mahmah maw. In a ziak ahih leh ko nupa kalah nau a nei thei ziahziah ahi lo kei ve ua. In miscarriage tampi a na nei ta ka hih manin ah, theisiam mahmah, i nau neih haksat dan. Tua a nei theite in hi ciah a paih mawk pen ka lungtang uh na lo mahmah maw. In hiai veina burden pen Topan hon pia in ah ci-in ah, ka pasal kiangah ka share a leh aman bel haksa sa mahmah a tung a maw. Kum 5 sung ka thum uh. Ka thum un a tawp a, nursing home khat a pan in ah naungek piang ding hi ta, hiai pat utna lungtang nei na hi uh cih ka na za uh a, na hong la thei ding uam ci, ko hi leh ko kiman lo zel maw. Lauhna tawh om in huai pen la lo. In hi leh huai a la ding khat cu a na om maw. Huai zawh nawn a nupi khat in ah khualai ah nau zuak hi ve. Nau zuak in huai pen 4 months old baby. Tu nai hi maw, kai maw, maybe 2011 lak maw. Huai ah hi, ko le va la mai, va lei, a nau pen va lei in. Huchia Agape Babies Home hong kipan hi ve. Hong kipan in, huai zawh in ah, Specialized Adoption Agency cih license government a pan a mu maw. Tua adoption dia pia kithei ta, USA ah le khat hong adopt uh maw. Huai zawh ciang Italy ah mi li adoption a pai ta. India gam sung khawng ah le mun tampi a pai ta maw. In ah, i government rule dan ah naungek 10 tan kep thei hi lele i gam pen tam mahmah in hi ci bang. Huaiziak ah 10 val kikem kik e. Tu tak ah le 16 kikem in, hi leh report i piak ciangin 10 tan kipia. In a gukte pen cu hi ciang ki-enkol hi mai maw. Tua newborn a pan below 6 years old. Kum 6 nuai siam maw. Huaite kum 6 a cin ciah adopt di om lo, a paina di om lo te, tua orphanage Tena ka pasal in a gen huai ah suan to zel. Oh, okay, okay. Tua dan hi e. Tua leh Presbyterian mate sia. A tua va a min bang lo kha kei sia. Jesu sen tha lua. Pawlpi min bang kilo kha lo hi sia mate. In Presbyterian no i structure ong gen in la na makaih dan mate. Tua leh tua zom ah i khupna zong ci mai ni na, i kiho sawn mahmah hun, i holim mahmah hang ci ni maw, hialbawlna zong i neih hong kul ai cia. A zom le a tawpna kong nget nop pen, nang hi teng khempeuh panmun pi teng sem, ministry pi teng le na day to day, what is like your day to day? Zingsang nai bangzah tho hi mai ve. Nitang nai bangzah lum. Ai kei le tu lai pau leng technology nang koi ci manage. Na profile blue sign tawh khenpi tawm ding ka zon le mu lo e. Social media zang lo maw? Nang assistant nei maw? Tuate pen hi mipi bek hi lo, pastor te a dinga zong a kisam thu, zak ding thu hi ta e. I upmawh loh pipi i siate khawn hong comment gawp mang thei e. Facebook ah maw? I cihnopna, mi i hilh nop man hi lo. Nang koici dan in ah na nuntakna kimakaih na hiam, na day to day mate. Tua kawm in ah le tua structure, Presbyterian te bishop cih lo khin le cia tua teng, pawlpi tua za bang tua cih tun zin hi thian mate, phone khawng setset lo maw, message khawng khakkhak lo maw ci. Na kong muh dan la free tuak luai maw. Ko Presbyterian bel US lama omte a dingin ah, Presbyterian cih ciang bel lamdang sai bel, Presbyterian ten bel numei zong ordination pia in tua cia, a liberal te bangin pasal le pasal peuh kitengsak maw. A liberal mahmah. Ahi hang hia ka kizoppih Presbyterian te bel conservative mahmah maw. PCA kicite hi na. USA a PCA te hin hia Christ Presbyterian Church zong om in te hia, tuate pawl. In ko structure pen General Assembly om in ah, tua khawmpi om in ah, tua nuai ah Presbyteries om in ah, General Assembly nuai ah Presbytery tuamtuam, district cih pawlkhat in maw. Tua Presbytery nuai ah local pawlpi om in ah, local sungah elder om in ah, tua session ci ung ah, tua ten ah a local sung enkol in ah, Ordained elder. Ordained elder, ordained elder, tua ten ah local enkol in ah, ahi hang administration hong pai ciangin ah administration office khat nei in, tua khawmpi in ah thupukna bawlte a semkhia dia. In tua kei a chief coordinator a pang maw, tu laitak in ah, kei nuai ah ci ni, kei tawh semkhawm cih dih hi zong teh, kei tawh semkhawm coordinator ministry kici in, a ministry sin a bishop na sem, pastor te enkol in ah, pastor nasepna tengteng. Khat in ah institution enkol in ah, khat in ah mission enkol in ah, coordinator nih nei maw. Tua ahih manin ah kei pen a free thei. A free thei ci leng, a free tawntung bel hi sam lo maw. In ka om loh kal hi, nei lo ci zen lo maw. Ka om loh kal hite, hite na, no mawhpuakna na nei hi un ci in, ama mawhpuakna tek sem in ah. Hong thuzak zel uh, tu zing zong sawtpi kiho cia a poimawh, amau consult hong bawl zel. In tua banah kei lifestyle ahih leh ka lawmnu'n thei zaw ding hi ve aw, aman hong gen hi aw. Social media management zong, please. Social media hahzat lo ah maw, ka pasal Instagram, FB cihte bangmah zang lo. Man maw. Nei lo. Nei lo. Ama mit tawh nei lo. FB cu nei ve hi lele. Hoih nawn lo cih dih hi mai. Huai hi mai. Huai lo ca i Lamka lam ah cu WhatsApp kici in cin maw. WhatsApp hi mai. WhatsApp kha cu i meeting call na khawng, kithuzakna khawng, thil tengteng a ding a kizang hi mai a, huai hi mai a zat. In zingkal ahih leh khuavak ma tho. Khuavak ma tho den. Ha, tho den. Lumhak lele tho veve. Huai zawh ciang quiet time zangin, huai zawh ciangin ah kimawl. Badminton. Round li bang kimawl ziahziah zo e tua le. Tu dong maw? Tu dong, tu dong. Every morning. Hi lele, indoor games. Indoor court ka nei, a kimawl loh ziak a maw. A weather a hoih loh te cu kimawl thei lo. Vuahzu banga om a le kimawl thei lo maw, cih kia le kimawl thei zel. Topa hoihna, huai ziak a cidam, cidamna le tua zawh ciang office kai. Huai zawh ciangin ah i ko family devotion nei maw, zingkal ah naute sangkah ma in ah, huai zawh ciangin ah, a khen ciang a kimawl tawp, kisil, office va pha, family devotion te hong pai zual, huai zawh ciang a office kai nawn. No campus sung a om maw? Naicik campus sung a om zong om. Hi ko zong campus sung cih hi mai maw? High school. Ko tenna sung ah, campus sung ah Agape Babies Home maw? Huai pen om. Huai zawh ciangin ah kal thum khawng i suan phei leh Ribbon High School pen om. Huai zawh ciangin ah across the street ah maw? Ka pawlpi head office om. Huai zawh ciangin ah, kilometer 1, half kilometer. Half mile. Half mile mile. Gangpi mual pen. Quarter mile. Huai pai a leh Rayburn College pen. Rayburn College. Tua dan hi. A lai sai. Let's see. Huai ziak a man inn a pan a utna munmun pha ziauziau thei. Tua leh sang naupangten i siapipa pen campus a om ei cih a lungsim a thei leh. Ka cih ciang, exclusive neighborhood ah mate, the rich and the famous te tenna om hi lo mate. Access, ki access thei ci ni maw. Hih teng a zaw thupi khat. Tuni ta ORU a president pa bang campus a om dan ahi ve. In tua khawng min thupi sa maw leadership. Campus sungah makaipi muh theih pen, aw, i sang i te, i ing i te ci dan a kila e. In zak nop ei leh, zak nop ei leh inspiring mahmah ung ei, tuni a i kiho teng mate. In lamkai leh a safe hia leh right now? I buaina teng a vengveng lam ahi hiam, no bang zin thei? Gen dawn dan ding lian bang zaw koi ci diam thei lo maw. Is Lamka safe now ci leng yes and no maw, no and yes maw. I mite vai tua hong thong nuam lai ni. Tulaitak bel safe in, ahi hang anything can happen anytime dan a om maw. Om den den. Na khat peuhpeuh ciang erupt thei. Ina tua pen ngaihsutna lian mahmah hi. Safe ci leng la safe lo, safe lo ci leng la safe. Buaina teng leng thei mahmah lo mate. Kawlgam lian ah, nang a lam panin ah na sanggamte ci mai ni. Family kizopna lian a om lai a? Om lo, ina Kawlgam ah bel pawlpi khat ka nei uh a maw. Tedim ah. Tedim ah maw. Presbyterian Church in Myanmar kici. A phualpi, Kawlgam bup a phualpi Tedim ci dan maw. Sia pen. A sia pen a min zong Sia Lian, Sia Lian, Sia Thang Bang Lian maw. Amah a sia kikhekhek ina. Tulaitak kua diam, thei lian kei nge. Thei lian bang lo. Mission poten thei un te. Mission department ten. Mission department ten thei di. Dawn dan hoi. In tua ia le ko zong na muh na zak dan mate. Lamka lam zong i Pasian ina i zingvai hawmsak toto en la. Ka lo Kawlgam zong mate. Daihna, kilemna lunggulh mahmah hang mate. Tua in ko ZIUSA in zong initiative khat kila. Pasian hong lemsak le February kha te Malaysia maw, tua sak le khang ah mipil misiam gam makaite kaikhawm a mate, conference, peace conference na na ci ung ei. In tua khat lunggulhna om maw. In Pasian in hong awi a le kimu leng ki-ut mahmah hi mate. Tua bang dan in ah conference i cih ciang gamvai bek hi kei hen la, i nambup a ding ah pilna thupinate zaw kigen na conference hi leh cih khawng zong i lungsim ah om maw. Hai le, tua le tuni i holimna hih teng tawh hial hi ni na, a kigen a kipulak teng khempeuh pen itna le deihsakna vive tawh kigen maw. Tua khit tak ciangin ah, ei theih tawp a kigen kidong hi mai maw. Tua in hih bup teng khempeuh genkhialh san thei lo. Hong piak Zomi Innkuan USA min tawh angtang hi ung, lungdam hi hang cih tua lungdamna thu pulak kik ing ei le, nakpi lungdam ei le, Topa thupha. Topa thupha, lungdam dong ei. In siapa na dena kong ngetsa mate. Hih ei i ngeina le i biakna khen thei hi lo. I hun dangte Nipi ni bek a biakinn bek a thu kingen thei hi lo mate. Hih Zomi Innpi a ding, Zomi community, Zomi Innkuan USA a ding mate. Tua teng khempeuh a ding a hehpihtak a thumna nong neihsak ding tua hong ciau nuam lai ngei, tua tawh a khak hi ngei maw. Hi, no le. Thungetna thumna nei pah ni. Ka biak uh, ka muan uh, ka belh uh, ka muanhuai loh, ka hoih loh ciang uh a zong a muanhuai, a hoih. Kote kingakna, kote belhpi, nang tungnung pen a om ahi hanga, Jesu Khrist hanga kote laka om Pasian, a lamdang Pasian, nang Zomi nong bawl a, Zomi in nong piangsak a, Zomi in ah gam leitang na hon luahsak a, Zomi nam a na hong bawl manin ah, mi khat a na hong bawl manin ah, Pa Pathian, ka kipak uh a, na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Amen. Tua kia hi lo in ah Topa, Zomite nang na it a, namdang tampite in ah nang a hon zon theih loh lai un, nang lam a pan a taimang lai un ah nang na hon zong a, gospel tangthupha tawh Zomite bangmah lo dih hi lai, Zomite thulim het lo dih hi lai, mi pha lo dih hi lai. Nang gospel hangin nang mi pha in na hong bawl a, mi tungah na hon lamto a, nang leivui panin laphuakte na cih banah na hon laptoh manin, Topa aw, lungdam ung, kipak ung, na min kon phat a, na kiang kipahthu kon gen ahi. Amen. Zomite in ah Topa nang taisan ngei lo dingin nang tunin thupha hon pia in. Nang lo ngal muan ding om lo a, nang lo ngal muantak om lo a, nang lo ngal muanhuai om lo leitungah nang ka muan uh, nang taisan ngei lo dinga, nang naih tawntung a, nang lungdamna, nang minthanna zong thei zel, zong thei tawntung dingin ah Zomite tunin leitung bup a Zomite thupha hong pia in ci-in ah ka hon ngen ahi. Tua kia hi lo in ah Topa, ka kipawlkhawmna uh pawlpi tuamtuam ka nei uh a, ko Zomite lakah pawlpi ka tam mahmah uh. Tua pawlpite pen Topa, leitung mite na et ciang un ah pawlpi laklakah church kici institution pen a muanhuai pen, thutak gum a ginom ahih manin ah Pa Pathian, Zomite lakah pawlpi tuamtuam om a, Baptist om a, Presbyterian om a, Pentecostal om a, ka gen sem kei phial, tuate nang nong pia a, tuate ka hihna tek uh a Topa muanhuai ginom a om dingin le tuate laka Topa kideidanna om lo a, kituambawlna om lo a, tuate laka Topa nangman lemna, khamuanna ka lak uh a hong tun a, tua pawlpite kituak a, kiho thei a, pawlpite pangkhawm thei dingin tunin nang Zomite thupha hong pia inla, ka lak uh ah hong om inla, nangman hong vualzawl in ci-in ah ka hon ngen ahi. Amen. Tua kia hi lo in ah Zomite Topa mi ka phak nadingun a poimawh mahmah education ahi a, education a mi ka phak loh ciangun Topa mi pha lo ka hi mai uh a, mi khat in ah a genna ah nam khat na sukmangthat nop leh a education system uh susia in ci-in a gen a, Zomite in ah ka khanna uh kong tuamtuam a om a, nektak bawlna ka khang uh a, sum le pai dawnna ka khang uh a, khanna tuamtuam ah ka khang uh a, ka et ciangin ah education lamah Topa mi pha zo lo deuh ka hi dih aw cih bang ka ngaihsutna om ahi. Tua ahih manin tunin nang Topa aw, Zomite hong veh kik inla, education, siamsinna, pilna Topa zong thei dingin, tuate poimawh ngaih dingin nang Zomite hong veh kik in ci-in Topa na vehna ka ngai uh a, hong veh in ci-in ah ka hon sam ahi. Tua banah Pa Pathian, Zomite nang tunin thupha na pia a, Tulsa sung ngei ah zong business tuamtuam muh theih in a om a, ka lungdam mahmah. Ka paina khempeuh ah US ah kia lo in ah, Malaysia hi ta leh, koi hi ta leh, Zomite khuasa then nong koih a, economy ah Topa nang nong lamsang a, Topa mi ka phak nadingun sumdawn paidawn neih le lam lo ahi thei lo ahih manin nang Zomite thupha nong piak manin ka kipak uh a, na kiang kipahthu kon gen ahi. Amen. Tua manin Topa kong tuamtuam ah ka khang uh a, lam tuamtuam ah ka khang uh a, education uh a ka khan bek uh hi lo in ah economy ah zong Topa khang semsem dingin nangman thupha hong pia in ci-in Zomite adingin ka ngen ahi. Amen. Tua thupha ka ngahte uh, sum le pai hauhsakna ka neihte uh Topa midangte lakah hawm siam ding, pia siam ding, pia sawn siam dingin a taktakin ah, a diakin ah Zomi a genthei, a tagah, le a cimawhte laka pia sawn thei dingin Topa nangman tunin hih a Zomite thupha hong pia semsem dingin ah le a thu ka neih ka lamte uh ko a ding bek a huai a khol hi lo dingin a piakhiatu le thupha a pia sawntu midangte a dinga thupha nak hi dingin Topa nangman thupha hong pia in ci-in ah na vualzawlna ka hon ngen ahi. Tua banah Topa politics lam ka et ciang un ah mun tuamtuam ah thupi mahmah in ah na hon lamsang a, sum le pai, neih le lam, inn le lo, US gam, Australia gam, leitung bup ka luahsuak phial uh hi. Ahi hangin ka nunglam mit uh a ka et ciang un ah, ka gam uh, ka cih ding uh koi a om de aw cih bang khat veivei namdangte bangin ah nuaisiah hun om. Khat veivei ko kia hi lo in ah, mi dangte hon nuaisiah mai hi loin ko sung bangah zong Topa kiho theih lohna, kituah lohna, ideology kibat loh hang hiam, ngaihdan kibat zawh loh hang hiam, ahih kei leh mimal vai hiam, ko sung bangah leng Topa kituah lohna neuhneuh bang om a, tuni-in ah Pa nangman hong veh kik inla, Zomite lakah Topa kituahna, kipumkhatna hon tun in ci-in ah ka hon ngen ahi. Amen. Zomite lakah ki-itna ka poimawh uh nang. Zomite ki-it dingin, Zomite kingaikhia dingin, kingaihsak dingin, Zomite khat le khat kizahtak dingin, Zomite khat le khat kidomsang dingin, khat le khat kidomkang dingin Topa nangman tuni-in thupha tawh hon veh in. Nang ah Topa bangmah lo ka hih lai un na hon it a, na sisan in non lei a, na hinna non pia a, na hon lamsang a, Topa Zomite tua banga Jesu in a hon it banga khat le khat ki-it ding, khat le khat ka ki-it ciang un ah Topa kitheihsiam lohna zong khelhna tengteng itna in khuh bang ahih manin ah ko lakah ki-itna hong om thei ding ahih manin Topa aw, nangman a thakin na Kha Siangtho tawh hong veh inla, Zomite lakah kipumkhatna, kituahna le Zomite lakah kikhenna, kideidanna tengteng, kideidanna bang tengteng, kikhenna bang tengteng nang hong lakhia in ci-in ah ka hon ngen ahi. Amen. Zomite Topa ni khat ni ciangin ah mundang gamdang a thupi a khang a ka om mai uh hi lo in ah ko gam tektek ah Topa nangman thupha hon pia inla, ko gam tektek ah khang ding, ka gam uh Zomite gam ahi ci-a leitang ka kisak theihpih ding uh ni khat ni ciang nangman hon pia ding in ah ka hon ngen ahi. Amen. Topa nang Zomite na it a, na taisan ngei kei. Amen. Tua ahih manin Topa nang tuni-in ah nang lo muan ding nei kei ung, nangmah ka hon bel uh hi. Amen. Na min kon phat uh hi, nang Zomite taisan lo a thupha pia den ding na hih manin na min phat kawmin tuate tengteng Topa Jesu minin kong thum uh hi. Amen. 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 Nuam cihtakin nuam hang ei. Nuam cihtakin nuam hang ei. Nuam hang ei.